Aria, une fillette de 6 ans à la peau marron clair et aux longs cheveux noirs fluides, était assise sur son lit douillet, ses grands yeux bruns écarquillés d'émerveillement. Elle portait son pyjama violet préféré recouvert d'étoiles scintillantes, assorti au ciel nocturne devant sa fenêtre. Ses petites mains serraient un ours en peluche doux et apprécié alors qu'elle écoutait attentivement le doux crépitement de la pluie sur la vitre de sa chambre. Le son était comme une berceuse, apaisant et rythmé, l'invitant à fermer les yeux et à s'endormir. La chambre était baignée d'une douce et chaude lueur provenant de la veilleuse en forme de croissant de lune posée sur sa table de chevet. Des ombres dansaient sur les murs, créant des formes magiques qui semblaient prendre vie dans la pénombre. Les étagères d'Aria étaient garnies de livres colorés, chacun contenant d'innombrables aventures à découvrir. Ses jouets reposaient tranquillement dans un coin, attendant patiemment que le jeu recommence le matin. Alors que la pluie continuait de tomber, Aria s'est blottie plus profondément dans ses oreillers moelleux, tirant sa couverture lavante jusqu'à son menton. Elle ferma les yeux et prit une profonde inspiration en respirant l'odeur familière de sa chambre, un mélange d'assouplissant à la lavande et de l'arôme léger du parfum de sa mère. Le bruit de la pluie est devenu plus fort et Aria a imaginé de minuscules gouttes de pluie dansant sur son toit, exécutant un ballet secret rien que pour elle. « Maman » cria doucement Aria, sa voix à peine au-dessus d'un murmure. « Est-ce que tu entends la pluie ?» Sa mère, une femme de grande taille avec la même peau marron clair et les longs cheveux noirs qu'Aria, est apparue dans l'embrasure de la porte. Elle portait une robe bleue douillette et avait un doux sourire sur son visage. « Oui, ma chérie » répond-elle en marchant pour s'asseoir sur le bord du lit d'Aria. « C'est un son magnifique, n'est-ce pas ?» Aria hocha la tête avec enthousiasme, ses longs cheveux se balançant contre son oreiller. « On dirait de petites fées qui dansent des claquettes sur notre toit » rigolait-elle, laissant libre cours à son imagination. Sa mère gloussa doucement, tendant la main pour caresser les cheveux d'Aria. « C'est une belle idée, mon petit rêveur. Qu'entends-tu d'autre sous la pluie ?» Fermant à nouveau les yeux, Aria se concentra sur le bruit de la pluie. « J'entends une chanson douce » a-t-elle déclaré au bout d'un moment, la voix pleine d'émerveillement. « C'est comme si la pluie me chantait une berceuse. » Sa mère sourit, les yeux pétillants de fierté devant l'imagination débordante de sa fille. « C'est magnifique, Aria. La pluie a sa propre musique. » Alors qu'ils étaient assis ensemble dans la chambre douillette, la pluie à l'extérieur semblait s'accélérer. Le son du pité s'est transformé en un battement régulier, créant un rythme apaisant qui emplissait l'air. Les paupières d'Aria commençaient à être lourdes, mais elle a lutté contre l'envie de dormir et a voulu savourer ce moment magique avec sa mère. « Maman » murmura Aria d'un air endormi, « peux-tu me raconter une histoire à propos de la pluie ?» Sa mère hocha la tête et s'installa plus confortablement sur le lit. Elle a commencé à raconter l'histoire de minuscules fées en forme de gouttes de pluie, chacune portant un souhait spécial depuis les nuages jusqu'à la terre. Aria écoutait attentivement, son imagination peignant des images saisissantes des êtres magiques décrits par la voix apaisante de sa mère. Au fur et à mesure que l'histoire se déroulait, la chambre d'Aria semblait se transformer. Les ombres sur les murs sont devenues les silhouettes des fées en forme de gouttes de pluie, dansant et virevoltant au rythme de la pluie extérieure. La douce lueur de sa veilleuse semblait pulser doucement, comme le cœur palpitant d'une forêt magique où vivaient les fées. Les yeux d'Aria s'élargissaient à chaque instant, buvant dans les moindres détails de ce monde enchanté. « Et savez-vous ce qui se passe lorsque les fées en forme de gouttes de pluie atteignent le sol ?» demanda sa mère, d'une voix basse et mystérieuse. Aria secoua la tête, ses longs cheveux noirs étalés sur l'oreiller. « Elles éclatent en de minuscules étincelles de magie, » poursuit sa mère, « et cette magie aide les fleurs à pousser et les rivières à couler. C'est ce qui rend le monde entier vert et beau. » Aria haleta de joie, ses yeux bruns brillants d'émerveillement. « Est-ce pour cela que tout sent si frais après la pluie ?» demanda-t-elle avec enthousiasme. Sa mère hocha la tête en souriant devant l'enthousiasme de sa fille. « C'est vrai, ma fille intelligente. C'est la magie des fées de la pluie qui bénissent le monde avec leurs dons. » Alors que l'histoire touchait à sa fin, Aria sentit une vague de calme l'envahir. La pluie extérieure semblait avoir pris un nouveau sens,
chaque goutte étant désormais une petite fée apportant de la magie au monde. Elle bâilla abondamment, sa petite main se levant pour couvrir sa bouche. Merci pour l'histoire, maman, marmonna-t-elle, les yeux commençant à s'affaisser. Sa mère s'est penchée, et a déposé un doux baiser sur le front d'Aria. De rien, ma petite goutte de pluie, murmure-t-elle. Maintenant, ferme les yeux, et écoute la pluie. Laisse-le te chanter pour t'endormir avec sa berceuse magique. Aria hocha la tête d'un air endormi, les yeux fermés alors qu'elle se blottissait plus profondément dans ses couvertures. Alors que sa mère quittait tranquillement la pièce, Aria se concentra une fois de plus sur le bruit de la pluie. Elle a imaginé qu'elle pouvait entendre les petites voix des fées des gouttes de pluie qui rigolaient et chantaient lorsqu'elles tombaient du ciel. Le crépitement de sa fenêtre est devenu une mélodie douce et mélodieuse, qui l'a doucement bercée jusqu'au sommeil. Dans son esprit, Aria se voyait flotter parmi les nuages, entourée de milliers de fées scintillantes en forme de gouttes de pluie. Ils ont dansé autour d'elle, leur rire résonnant comme des cloches qui tintent. Elle tendit ses petites mains, sentant la brume fraîche des nuages sur sa peau. Les fées l'ont invitée à se joindre à leur danse, et bientôt Aria a commencé à virevolter, et à tourner dans les airs. Alors qu'elle dansait avec les fées des gouttes de pluie, Aria se sentait plus légère que l'air. Ses longs cheveux noirs coulaient derrière elle comme une bannière en soie, et son pyjama violet recouvert d'étoiles semblait briller d'une lumière surnaturelle. Elle a ri d'une joie pure, sa voix rejoignant le cœur magique de la pluie. Lentement, la danse a commencé à ralentir. Les fées en forme de gouttes de pluie ont doucement guidé Aria vers son lit, leur voix douce lui chuchotant de beaux rêves à l'oreille. Elle se sentit s'enfoncer dans la douceur de son matelas, la couverture lavande s'enroulant autour d'elle comme un câlin chaleureux. Le chant des fées s'est atténué, se mêlant au vrai bruit de la pluie devant sa fenêtre. La respiration d'Aria est devenue lente et régulière, au rythme de la pluie qui tombait. Son petit corps se détendit et s'enfonça plus profondément dans le confort de son lit. Le monde magique de son imagination a commencé à s'estomper, remplacé par la réalité chaleureuse de sa chambre à coucher. Pourtant, le sentiment d'émerveillement et d'enchantement persistait, s'enroulant autour d'elle comme une couverture douce et invisible. Dehors, la pluie poursuivait sa douce danse en diffusant une mélodie apaisante sur le toit et les fenêtres. Le monde semblait se calmer, comme si la nature elle-même s'installait pour la nuit. Au loin, un hibou solitaire hurlait doucement, ajoutant sa voix à la symphonie nocturne. Dans la chambre d'Aria, les ombres s'allongeaient et s'adoucissaient. La douce lueur de sa veilleuse en forme de croissant de lune crée une ambiance de rêve sur tout. Ses jouets faisaient office de sentinelles silencieuses dans un coin, surveillant leur ami endormi. Les livres sur ses étagères semblaient se chuchoter leurs histoires, promettant de nouvelles aventures pour un autre jour. Alors que la nuit s'approfondissait, Aria dormait paisiblement, un petit sourire aux lèvres. Ses rêves étaient remplis de fées en forme de gouttes de pluie dansantes et de forêts magiques, le tout au son de la douce berceuse de la pluie. Et pendant qu'elle dormait, la pluie continuait de tomber à l'extérieur. Son rythme soutenu était une promesse de croissance, de renouveau et de la magie infinie de la nature.